Salam. Shalom. Kami parhaladuni huriata pasahaton selamat hari Minggu madihita saluhutna. Selamat hari Minggu. Ia goarni mingguta ima minggu kuasi modo geniti. Lapatanna songon poso-poso nai baru tubuh. Dohot topik dihita di minggon tangihon hamuma asa mangolu to dimuna. Tapasada maruhata martang yang nahoho mahita. Amin. Merede mahita siat buku ede nomor 20 ayat 1 ayat 3. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni to di perbadia, na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Hisapan mahamu songon poso-poso nai baru tubui. Disusuna denggan na somangatsi asalam gadda hamu marhite siani, molotung nunga didai hamu basar ni Tuhani.
Puji hamuma debata hagogo otai, olopon hamuma debatani si Jakob. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan Yesus Tuhan nami, nama dok maulate do hami tuho, ala ditaluhon ho do dosa dohot hamatean, marhite-hite hamamatemi, asa disodangi ho tanoman nami, asa marpakirimon na mangulu hami, ala ni haheheon mi, dang pola bimabiar hami midahamatean, ay hodo uluan nami, ruasmu do hami, di paucat hodo hami sian hahulomon tuhati uron, sian hamatean tuhanguluan, atong pargugui mahami, mamuji dohot mangului ho ari-ari, pasangapon ho di bagasan hapor siaon na mangulu, pai masahat hami tulabungmu. Amin. Tangihon hamuma patik ni debata di mingguota sedarion imana tersurat di poda 4 ayat 10. Sai tangihon ale anaha jala jakon ma aka hataki asa tabba diho aka taon ningolum ido sahatna atong rak mangidogogo mahita tu adupan di debata ale Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon naho partu pati mi. Amin.
tato potima dosata martangiang mahita. Ale amanami jala debata nami na di Banua Gijang pargogo na suatu dosan pardenggan basa doho jala ro di salileng nilileng na do asini roham say marpamuati maroham di hajahaton nami jala sayunang beingot akka dosa nami ay jot-jot do hami mardosa marodopoko jala jot-jot do husungkuli hami rimasmu marhite sian pangalosion nami di hatam. Ale Tuhan Jehovah, sayunang paingot-ingot pangalosion nami, unang alang asini roham, sayuru pimahami, ho ale Tuhan debata hatuaun nami, palua hami, jala sesa dosa nami, alanya anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabegema hata baga-baga taringot tu hasesan ni dosa. Songonot do hata ni Tuhan Yesus. Roma hamu tuahu, hamu akan naloja jalana sorat. Kupasonang pehamu. Buat hamu ma augaku tuhamu. Guruhon hamu ma sian ahu. Ay nalambok doahu, jalana serep maroha. Asa dapotan hasonangan to dimuna. Ay labok do augaku, jalan yang do dohot hapo porsaku, hasangapon madi debata na digijang. Amin. Turpuk epistel di Parmenggota Sadarion, imana tersurat di Pangukapus Sada, ayat 4 ayat 8, tajahama margati soring, ayat 8 anon rap mahita majaha. Ahu surat ni si Johannes madapoton na pituhuria na di Asia. Asini roha madihamu dohot dame sian ibana na mangului naung manguluhian jalanan naing ro nang sian na pitu todi na diadopan ni habang sana Nang sian Jesus Kristus sitindangi haposani na parjolo tubuh sian akano mate si gonggong akaraja ni tanoon ibanado maka holongi hita jala dipaluah hita sian dosata marhite hite mudarna. dijadihod do hita gabe harajaon hamalimon ni debata amanai di ibana mah hasangapon dot hagogon tru di salileng ni lelengna. Amen. Idama na Roma ibana bagasan ombun idawan ni nasa mata do ibana nang akan na manulang ibana gabe mangangguhi bema saluhut bangsoni tanoon mida ibana ima tutu. Amin. Ayat 8 rapi tamajaha. Ahu do monana jala ujungna nina Tuhan debata nuai debata naung kadonghian nanaing roi si gom-gom saluhutna. Ido sahatna martua doakan atu mangihon hata di debata jala nau peopsa. Amin. Hai jadi
tidakon maha porsiautai songon nahin tidakon ni dongata sah porsiau di sadok portibion rap mah hitamadok au porsea de bata jahoba ido ama parguguna suatu dosan na tumapalangit dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni de bata jahoba nasa sadai imana tinubuhon di si Maria na gabe-gabe asyato di porbadia adorang sohapuluhan ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinarsilang na tua tuba nuaturu dung ditanom na mulak mangulu di hari patuluhon na manai ke surgu lahu hudul di siamun di depata Jahoba amanai pargugu na suatu dosani di sima ibana pai mamulak sugut tutanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate au porsea dito di perbadia jaladong sada huria na badia huria hatopan nyala Kristen akka na badia dohok dihasisani dosa dohok dihatai na maddok mulak mangulu sugut daging ni halak naung mate dohok dihanguluan na sura suda amin.
Shalom. Tatangihon mati ting di hari Minggu aku sidimogeniti, tanggal 27 April 2025 pukul 10 WIB. Sada, jadwal partangyangan daerah. Hari Rabu tanggal 30 April 2025 pukul 10 WIB. Sada, daerah Toludago, nama Jabui, Amang Jonas Sinaga, Inang Nyonya Rusmia Boru Situmorang, Inganan Ruang Serbaguna lantai 2. 2. Daerah Opat Sarbumcip, nama Jabui Nyonya Senorita Nainggolan Boru Hutagalung, Inganan Ruang Konsistori lantai sada. Hari Kamis tanggal 1 Mei 2025 pukul 10 WIB. Sada, daerah Pitu Pajajaran, Naman Jabui Albert Tambunan, Inang Tiolina Boru Hutahayan, Inganan Ruang Serbaguna lantai 2. 2. Ruas Namonding. Nah di hari Senin tanggal 21 April 2025, Nunga Marujung Ngolu Ima Inang Tio Bonur Boru Silalahi, nama Kabaluhon Amang Darius Simajuntak, tutup usia 87 tahun 4 bulan, ruas ni daerah Opat Sarbumcip. Tatangnya koma anggia tumibu tarapul sude aka keluarga nati nenggalhon ni inangi. Tolu, ruas nataba. Mamuka sian arisadarion Minggu 27 April, nunga gabe ruas ni huriata, ima, keluarga Rolisman Manulang, Inang Evi Maria Boruna Baban, sian HKBP Lumban Tonga-Tonga, Resort Butar Toruan, masuk Tuwik Walu Bypass Timur. 4. Dang ruas ni Huriatabe, mamuka sianari Minggu sadarion, tanggal 27 April 2025. Dang ruas ni Huriatabe keluarga, Banggas Peni Palmer Simangunsong, Inang Kristina Lasia Matulesi, ruas Wik daerah 2 Antapani Arcamanik, siala nunga marhuria di gereja na asing. 5. Pelian khusus. Di Parmingguon sadarion, pasahatot tado pelian khusus, laho mangurupi HKBP Ipuh, Resort Penarik, Bengkulu, nahona hatutungan di bulan Maret nasalpu, las marohatta mangurupi. 4. Pangebation PSM UKM. Di Parmingguon sadarion, Rab dohot hita, ima paduan suara, mahasiswa Universitas Kristen Maranatha, laho tu pabegehon kor, parhalado nang ruas HKBP Bandung pasahaton, mauleate di pangebation nang pakobasion nasida. Duksipul Parmingguon, jongjong donasida mangedehon aka edekor, dalan mangido pangurupion sian hita, laho bohal nasida tu paraloan di Austria, ima di bulan Juli nanaengro, las marohata paihuton jala mangurupi aka naung pinarade ianak kota. Dematama mamasu-masu aka pangurupiota. 7. Partangyangan bulan keluarga. Di hari Sabtu 3 Mei 2025, maringanan di Bagastabe, di Patu Pado, partangyangan bulanan keluarga, dohot tema, Satia makaholongi, dohot mangihuton Yesus. Walu, Parmingguon keluarga, sada. Hari Minggu nanaingro, tanggal 4 Mei 2025, di Parmingguon pukul 07 WIB, dohot pukul 10 WIB, di Patu Pado,
Parmingguan Keluarga Marhata Batak. 2. Parmingguan pukul 7 na nidohotan ni ruas. Week 5, onom, 7, 8. Jala song leader sian daerah 7 Pajajaran, jala haret tahun sian daerah 5 Malabar. 3. Parmingguan pukul 10 nidohotan ni ruas week sada 2, 3, 4. Song leader sian daerah Dago, jala haret tahun sian daerah sada Patra Komala. 4. Ganuk week asa patu begehon kor manang vokal grup sian sekolah minggu remaja nang na poso bulung. 5. Diganu parmingguan pasahatot tado amplop persembahan syukur manang persembahan bulanan sian keluarga tabe. Sia seminar pendidikan dohot kesehatan. Seksi pendidikan dohot seksi kesehatan Dewan Diakonia patu pahon seminar dohot tema masa depanmu pilihanmu di hari Sabtu tanggal 3 Mei 2025 pukul 10 WIB maringanan di gedung gereja HKBP Bandung. Seminaron gabe parhitean laho patariason pangatusion taringo tu pergaulan bebas namarhonaan tu hahipason nang tu perngoluan arinaro di naposo bulung nang ianak kota. Pinangido asa akanatoras rim mandohoti seminari. 10. Informasi di hari Kamis sada Mei 2025 tutup do kantor ni Huriata siala libur nasional Hari Buruh Internasional. Songoni matik ting di bagasan mingguon tuhat tama nama masu-masu. Jala tabegema panorangion sian panitia pesta huria laho patorakon sude ulauni. Mauleate dihita sudena. Shalom. Salam sejahtera dalam kasih Tuhan Yesus Kristus. Yang terhormat Amang Pendeta Hitler Hutapea, yang kami hormati Amang Inang Parhalado, tentunya yang terkasih na tua-tua nami lansia, Amang dan Inang, serta yang kami sayangi anak-anak kami na poso bulung, remaja dan sekolah minggu. Pertama-tama, marilah kita mengucapkan syukur atas berkat karunia dan penyertaannya sehingga kita dapat beribadah pada saat ini. Saya mewakili Panitia Pesta Huria HKBP Bandung tahun 2025 menyampaikan beberapa penjelasan terkait dengan pelaksanaan Pesta Huria HKBP Bandung tahun 2025 yang akan dilaksanakan pada tanggal 22 Juni 2025. Pesta Huria adalah kesempatan bagi kita untuk mengucap syukur atas segala karunia dan berkat Tuhan yang telah kita terima sepanjang tahun. Hal ini juga sesuai dengan tema Pesta Huria tahun 2025, bersyukurlah kepada Tuhan sebab Ia baik, bahwasanya untuk selama-lamanya kasih setianya. Mazmur 136 ayat 1. Selain mengucap syukur atas berkat Tuhan, Pesta Huria dilaksanakan untuk membangun kebersamaan, persaudaraan, kesatuan, serta salah satu cara bentuk penggalangan dana. Nantinya dana yang terkumpul akan dipergunakan untuk mendukung biaya operasional dan program Huria, serta memperkuat misi pelayanan gereja HKBP Bandung di tengah-tengah jemaatnya. Kami panitia memohon dengan kerendahan hati untuk dukungan doa dan bantuan moral maupun material dari pimpinan jemaat, Parhalado, Amang Inang, Naposo Bulung, remaja sekolah minggu Jemaat HKBP Bandung,
untuk terselenggaranya kegiatan Pesta Huria ini. Marilah kita saksikan video penjelasan mengenai pelaksanaan Pesta Huria. Demikian yang bisa kami sampaikan tentang pelaksanaan Pesta Huria HKBP Bandung tahun 2025. Shalom, Horas Mahdihita Salutna. Marende mahita sian buku ede nomor 750 Laos Tapasahatma pilihan sadaa dohot sadabi. Jesus,
Damai ni debata na sumurong siya nasa roha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiramu nabe. Di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Shalom. Selamat hari Minggu madihita saluhuna. Di hamama nami doa nami dong anak hinawolongan di bagasan Yesus Kristus. Tajalo mahatani debata jamita di minggu kuasi modogeniti. Minggu sadarion tersurat di Yesaya 55 ayat 1 ayat 5. Yesaya 55 ayat 1 sampai ayat 5. Tajahama amanginang margati sorin. Tolong ditampilkan Yesaya 55 ayat 1 sampai ayat 5. Songono mahatani debata. Titing madokon marsaulihon asinirohani debata. O sude hamu akana mauas, Roma hamu tuaekon, jala hamu akana somarhepeng, Roma hamu manuhor, mamonggoli dohot mangaton, sai Roma hamu manuhor anggur dohot susu, unang pola marhepeng, manang marpanuhor. Tarehok kamu mapinggol muna, jala Roma hamu tuau, tangihok kamu ma, asa mangolu tod di muna. Jadi bahenok kumatu hamu badan saleling-lelingna, ima badan parasian nasi tongi tu si David naso tu pamuba. Rapita. Idama bangso naso tinadamhian ikon jowo mudo jala bangso naso tumadaho Roma naho piho alani Jahoba de Batam dohot alani nabadia ni Israel ainunga marmulia ho di bahen asa harus sudah hita manginang mangatusi hujaha madihita di bahasa Indonesia. Demikian firman Tuhan. Seruan untuk turut serta dalam keselamatan yang dari Tuhan. Ayo, hai semua orang yang haus, marilah dan minumlah air. Dan hai orang yang tidak mempunyai uang, marilah, terimalah gandum tanpa uang pembeli, dan makanlah juga anggur dan susu tanpa bayaran. Mengapakah kamu belanjakan uang untuk sesuatu yang bukan roti, dan upah jeripayamu untuk sesuatu yang tidak menyenangkan? Dengarkanlah aku, maka kamu akan memakan yang baik, dan kamu akan menikmati sajian yang paling lezat. Sendengkanlah telingamu, dan datanglah kepadaku. Dengarkanlah, maka kamu akan hidup. Aku hendak mengikat perjanjian abadi dengan kamu, menurut kasih setia yang teguh yang kujanjikan kepada Daud. Sesungguhnya aku telah menetapkan dia menjadi saksi bagi bangsa-bangsa, menjadi seorang raja dan pemerintah bagi suku-suku bangsa. Sesungguhnya engkau akan memanggil bangsa yang tidak kau kenal, dan bangsa yang tidak mengenal engkau akan berlari kepadamu. Oleh karena Tuhan Allahmu dan karena yang Maha Kudus, Allah Israel, yang mengagungkan engkau. Demikian firman Tuhan. Gokon si paimaon, jauh-jauh sialusan. Hatanang somal doya manginang tabegei di habatahon. Patuduhon hina argani sada udangan, laho madohoti sada pesta manang sada ulaon. Maila doiba molorotu sada pesta dang dohot tita diudang manang dangadong saat udangat tuhita. Ima guarna tamu tak diundang. Ati pendajola manginang sainengo dope
molo hari Sabtu di Utata di Medan manang di Siatar ala di sido halak Batak patu pa pesta saya godang do tamu tak diundang akai semai tor di tamu dah do ate tadi ada pengalaman muna godang tamu tak diundang ima akka mahasiswa manang anak kos tarhilala sahalimangan museta bolo panna sasang jagal babi ikan mas jadi sekalian madisi PGAK di bawah tamu do PGAK oh tahu mahasiswa Maranatha ya perbaikan gizi anak kos masih ada mahasiswa sekarang seperti itu masih ada mahasiswa Maranatha pura-pura pinjam bati kawannya untuk pergi ke pesta supaya dapat makan jangan dong berarti kalau tidak ada seperti itu bersukacitalah berbahagialah kalau dulu sampai Marco Rocky butuh hati si Hubeyon alamol mangan amang inang molo saat udangat tuhita totu gohat doi patu paot tado natuksi patu paon isarana pasahat tupak ulos tangiang poda dohot akka partisipasi na asing alaniaha ala sadalas irohado merupakan satu sukacita bagi kita kalau kita turut serta diundang dan kalau kita mengadakan pesta orang-orang yang kita undang mereka datang manggohi otangatai alai sebaliknya lugu doroha molemar pesta dongan pangoli anak manang pabuli boru tang dohot kita dotang ido banak kenata jujok madoate iba mahoida baru mar pesta ho alai dang dohotto dang dohot tami duda koin nate nah sekali lagi merupakan satu sukacita bagi kita kehormatan bagi kita kalau kita diundang teman kita untuk turut serta ke pestanya dan orang-orang datang ke pesta kita ketika kita mengadakan pesta. Diamu dengan naulongan di bagasan Yesus Kristus marhite jamita di minggu sadarion diotang debatado bangsa Israel lumobi hita nabungu dison. Tuhan hari ini mengundang kita mengatakan ayo hai semua orang yang haus marilah dan minumlah air makanlah tanpa bayaran sudehamu nama uas sudehamu nama le romahamu tuson. Undangan ini disampaikan Tuhan kepada masa Israel yang ketika itu sedang berada dalam keputusasaan di pembuangan Babel. Suku-suku na manginang naso dapot mangan, naso dapot minum donasida di Babeli, ubay pola ditawar hode bata nasida mangan do minum. Apakah Israel ketika itu tidak mendapatkan makanan dan minuman? Mengapa Allah mengundang mereka makan dan minum? Di Babel memang mereka makan dan minum. Bahkan ada di antara mereka mempunyai harta, tetapi mereka tetap haus dan tidak pernah kenyang. Itulah gambaran kehidupan dan jiwa yang hampa dan gersang. Mereka menyadari bahwa di tanah pembuangan itu kehidupan mereka tidak akan pernah merasa tentram dan sejahtera. Karena apa? Karena mereka budak. Bukan orang merdeka. Bohama hatoban. Kalau dikatakan budak, manusia yang tidak memiliki kontrol atau tidak punya hak atas dirinya sendiri. Tuan nadona punya hak di ibana atau orang lain. Karena itulah mereka begitu rindu pulang ke kampung halamannya, ke Yerusalem. Namun yang menjadi pertanyaan dan sangat sulit untuk mereka jawab. Bagaimana mereka bisa keluar dari perbudakan Babel itu? Karena Raja Nebukadnezar dan bangsa Babel ketika itu merupakan bangsa dan raja yang kuat. Bagaimana mereka bisa keluar pulang kembali ke Yerusalem? Dalam situasi itulah Allah melalui Nabi Yesaya mengundang dan menawarkan keselamatan, di mana keselamatan itu
diberikan secara gratis oleh Tuhan kepada mereka. Haluau nama cearga umarga si anak kanariko di portibion nasodapo nasida marhite agia aha jalan nasodapo nasida sian portibion holat debatado natuk patu pahoni di nasida. Hanya di dalam Tuhan jiwa dan kehidupan mereka dipuaskan. Itulah keselamatan yang ditawarkan oleh Tuhan. Noenga menginang pohado asa sahat haluaoni dinasida lumobi tuhita di bagasatikion. Bagaimana supaya keselamatan itu, sukacita itu sampai kepada kita. Na parjolo didona kaning datang mendekatlah kepada Tuhan. Oloi maut tangan naik dan nikmatilah setiap firman-Nya yang menghidupkan. Ya tolulah kanidokon romahamu, marilah. Ahado nama Bani Israel terbuang gabehatobat di Babel. Apa yang membuat mereka terbuang menjadi budak di Babel? Alamar roha portibi, jojo nasida madau siat debata, jaladang tangi di hatani debata. Molo amat tapadita sebajutak tiki madokon. Orang Israel itu terkenal sebagai bangsa yang jugul. Ngajogal, jigil. Ngajigil, jeng-jeng. Ngajeng-jeng, juking. Ngajuking, jukat. Ngajukat, jorengang. Itulah perilaku mereka yang membuat mereka terbuang ke Babel. Bahkan nang penang terbuang nasida sekalipun mereka sudah menjadi budak di Babel, rupa-rupanya perilaku itu sangat sulit mereka tinggalkan. Nang penang gabehato ban nasida tung macai mauldo bakko do pangalau nasoni lokang jalalikang sian ngoluni bangsoi. Lumobi ma akan ang mararta di Babeli. Allah memang adong dode bahasa bangsoi namararta sekalipun lebih banyak yang menderita karena tidak punya harta, kesulitan dalam hal materi. Alai dia kana marartai jogal donasi dalam mangoloyo tangan ni Tuhani. Alaniaha karena mereka berpikir lebih enak di Babel ini. Bagaimana lagi kami memulai kehidupan baru di Yerusalem? Alani ido umargado dinasida artana di Babeli. Sekalipun mereka adalah budak daripada keselamatan yang ditawarkan oleh Tuhan. Itulah yang membuat sebagian dari mereka enggan meninggalkan Babel. Alai didok debata tu nasida manang bohape status muna hala na asing dohamu di Babel bakal lobi siani hatobat dohamu adong piarta di hamu sekalipun di antara mereka ada yang punya harta status mereka tetap budak. Dan yang lebih lagi ternyata Tuhan tidak menginginkan umatnya selamanya menjadi budak atau diperbudak oleh bangsa-bangsa lain. Ido banak kaning di ayat 2 ini dok. Mengapakah kamu belanjakan uang untuk sesuatu yang bukan roti dan upah jeripayamu untuk sesuatu yang tidak menyenangkan? Suku-suku non lau paingoton bangsa Israel lumobi paingotok kita di bagasatikion asa unang marroha portibi. Unang tabain hamorao na sangapo na gabeon na umarga jana na rumikot di ngolum. Alay umarga ma Jesusi. Silehon haluao dohot hatuaon dihita. Unang pahabis ngolum. Jangan habiskan kehidupan waktumu. Apalagi sampai menghalalkan segala cara untuk mendapatkan kenikmatan duniawi. Ainang peiriko di ngoluta. Alay taingot mainang, taingot mamanginang, dang boy i pasonak kon ngolum, dang boy arta na di portibion, hasangapon na di portibion, hamorao na di portibion, mabaik kita mertua jala mertua, malua. Hati-hati
siapapun kita bisa jatuh ke dalam perilaku yang hanya berorientasi materi dan duniawi. Ido badi do Tuhan Yesus di Lukas 12 itu lopati. Ia disiar tam, di sido roham. Karena di mana hartamu berada, di situ juga hatimu berada. Semua harta dunia, uang, materi, apapun itu akan menjadi satu materi yang sangat berbahaya jika semuanya itu kita jadikan menjadi Tuhan dan tujuan hidup kita. Karena itu dalam Matius 16 ayat 26 Yesus mengatakan, apakah gunanya seorang memperoleh seluruh isi dunia? Sudah portibo di mana? Angko magodo hosana, angko magodo todina. Hari ini Tuhan mengundang kita. Jangan abaikan, karena undangan Tuhan itu merupakan sukacita hatuau do dihita. Asa jumolya manginang tarik koton. Ido padido Tuhan Yesus sai jumolo malului hamu harajon di debata. Doh tati gorana dungi lehonon nama akaudeng tuhita tuhamuna saluhutna. Amanginang salina di paingoto tuhita riko duarta di portibion. Siapa yang tidak mau menjadi seorang pemimpin, orang kaya, semua kita menginginkan itu, tetapi jangan jadikan itu menjadi prioritas yang utama dalam kehidupanmu. Karena apa? Semuanya itu akan berlalu. Satu hal yang tidak pernah berlalu, yaitu Yesus Kristus. Jadikan dia menjadi prioritas, harta yang utama dalam hidupmu. Itu yang dikatakan tadi dalam epistel itu, Wahyu 1. Dialah Tuhan yang sudah ada, yang hidup, dan yang akan datang. Dialah Alfa dan Omega. Arta portibion, hasonanga portibion, salpudo salunai. Tetapi orang-orang yang hidup di dalam Yesus Kristus tidak akan pernah mati sampai selama-lamanya. Ini mendapat judul apa dua hon? Merhita turpu jamita di paingoto tuita, dengarkanlah Tuhan, maka kamu akan hidup. Tangihok kamu ma debata asa mangolu to dimuna. Lausido topi ni mingkuta sadarion. Kata dengar, tangihon dari bahasa aslinya sema. Sema artinya bukan hanya mendengar lewat telinga saja. Aiboda manginang mabege alai masuk telinga kanan, keluar telinga kiri. Tetapi dengar sema artinya memberi telinga, memberi hati, jiwa. Dan dengan penuh ketaatan selalu mau berusaha dan belajar melakukan apa yang didengar. BG parrohahon, parateatehon, ulahon, jala hangoluhon. Itu dikatakan Tuhan kepada bangsa Israel berulang-ulang. Dalam Ulangan 6 ayat 4, Tuhan berkata, dengarkanlah Israel, dengarkanlah Israel. Artinya dengar lewat telinga, tetapi masukkan juga ke hati dan lakukan apa yang kamu telah dengar. Jadi artinya kata mendengar di sini totalitas hidup kita harus mendengar Tuhan. Aimolo takas panangihot tadi hata di debata hadidok mangolu mahita. Kalau kita jelas mendengarkan firman Tuhan, ingat engkau akan hidup, engkau akan berbahagia, engkau akan mendapatkan sukacita. Diamu dengan naulongan si payungan na macarga mo dihita. Lubobi tuhita na pungunang dison. Hata ni debata ido hangoluota. Firman Tuhan itu menjadi kehidupan, sukacita bagi kita. Alani ujumanangun hata ni debata ho sian nasa rohamma, sian nasa gogo, sian nasa todima, jala ulahomma na ditangi homu. Asipata manginang odo paru kilo dihita. Ada undo ruas, ada jemaat ini dia capek pergi ke gereja. Lo jaibana lau tu gereja. Alai dukosaha jamita dan fokus ibana. Tidak sepenuh hati mendengar firman Tuhan. Dan itu selalu nampak dalam setiap ibadah minggu di gereja, bahkan juga di HKI Bandung ini. Saya dong do ruas
molodung dapok marjamita dilului madaul lalap adong ma nama jaha-jaha warta jemaat adong mana sibuk marhempon chatting WA media sosial bahkan na lebih parah adong do bere kami na pasobulung judi online skater pas marjamita adong nama katatai adong nama siberengan akanat tarupani ditiki marjamita saya dongan na di berengate ipanonoti bagaan ni pakaian kebaya ni inaton siya sutra donangi di bereng berlian ni dongan na wah argado ra berlian ni inatas ya duyate amata amanginang jojo pangalawan na ditiki marjamita bosan nate adong mana keluar main-main songon hitanda joles di asal marjamita pitor laiba na tuluar keluar main-main HP ngama-amate dan SDB para napasobulung biasanya juga sering berperilaku seperti itu ketika mendengar firman Tuhan khotbah tidak fokus berbicara bersendagurau dengan teman-temannya dibuat masa ada lebaran harotas kebetulan dalam malam minggu na dari di surat maturungan hari sapingna datangnya pacarmu tadi malam ini sahatu nasidung jamita dan fokus akhirnya setelah keluar dari gereja dia ditanya dari mana khotbah dia tidak bisa menjawab alaya dong depe manginang nau parasiani dia mai adong namaranganangan ate sendiri pu fokus HP rohana dohoto dina tuluarado alaya dong musema sahatu namo dohodok topu mamekel sude ruas ala ni jamita parjamitai tarsungkul mana marangananga do namo do nakani ayah di do padito tapeu bana mekel sude ruason Roma namo do ki mangalusi dakuboto ba mo do dawin na Rona marangananga madokon abe dakuboto marangananga doawin na jadi namarhamarang di do HP namo dohodok do namaranganangan dang taruli dilas niroha macatakas pa manginang tarida siya gijangon isehamu na maranganangan isehamu na modohodok isehamu na fokus mangudukon jamita na fokus mangudukon jamita nenge do si bajujung neto torate nenge muse tugijang alay na modohodok nenge tutoru topu tugijang alanya ha alatar songgot manang nange tutoru dang mula bialanya ha ala ngasade diudulan na renges jala ngences angko di Badungo dengan orang songannya teh dihuta deh jojo tate tetapi itu perilaku banyak jemaat ketika mendengarkan khotbah hari ini kita diingatkan ketika Tuhan berfirman ketika Tuhan mengundang kita, tangi homa sian nasa roham, sian nasa gogom, sian nasa todim. Yesus madokon molo tangi hita di do ibana, martua doakan atau mangunate di bata jala naupeusa. Jemaat yang dikasihi Tuhan, nubuat ini telah digenapi melalui kehadiran Yesus, di mana Yesus satu-satunya sumber kebahagiaan dan keselamatan bagi kita orang yang beriman. Di waktu kemudian ketika Yesus datang dalam Yohanes 6 ayat 37, 35 Yesus berkata, Yesus memberikan undangan yang sama kepada kita. Akulah roti hidup. Barang siapa datang kepadaku ia tidak akan lapar, dan barang siapa percaya kepadaku ia tidak akan haus lagi. Dengan undangan seperti itu Yesus secara langsung dan nyata mengundang setiap kita dan memberitahukan bahwa Dia sendirilah juru selamat satu-satunya yang bisa memberikan kebahagiaan kekal kepada kita. Bahkan dalam ayat terakhir dari kitab kita di Wahyu itu, Wahyu 22 ayat 17, sekali lagi Tuhan mengundang kita, marilah Roma hamuna, unang adong natar lalap di palalala arta portibion,
unang adong terpodom, di podom-podom pertibion. Tetapi berikan hatimu turut sertalah dalam undangan Tuhan, maka kita akan beroleh kehidupan dan sukacita kekal. Nikmatilah kemurahannya, maka jiwamu akan dipuaskan. Tuhan memberkati kita. Amin. Martang yang mahita. Mula tema Tuhan di parsaron na unidadenggan di minggu sadarion. Marlasiro hami bongot tubagas coromon manguloy ot tangamu manangihon hatam na badai. Saya patau mahami Tuhan asang gia tutu margugo hami mangulahon hatam na kutangihok kami. Totok kami uduk setia jala manguloy hatami ay ido nagabehatuaon dohot hanguluat di hami. Saya jari jala paingot kami Tuhan ganup ari ganup tiki asa unang terlalap kami hola makarikot o nakanarikot di pertiyon ay hubot kami Tuhan sadia gudang penadapot kami sadia tibo pe jabatan pangkat hamoraon hasangapon hagabion nadapot kami salpudo saluhut nay alay hatam paingotok kami sadarion na porsia di Yesus Kristus mangulu ma saha Tuhan uluan nasa leleng-leleng na paso-paso sude ruas nuriamon leholas ni roha di wulu nasida nang ditonga-tonga ni keluargana asirham Tuhan totong mato dimto di perbadai nasa paingoton ganu keluarga ganu ruas asa totong padujuloko di sadok gulmit ni ngulu nasida di botohodo akan narikot di ngulu nami di ngulu ni keluarga nami salehom may Tuhan kobartulomo dohot asi ni rohami tuang songani wa kami tu akanak penuriam saluhuna Tuhan siya nameme satu nama godang o manamar mudu-mudu bae manasida gabe anak penasya di julo nami lumobi da dopamu na badai kuba kami tu hakauras turiam na di bagasan parsahiton ape hotang malabagi Tuhan leo na ipaso di nasida lehon gogo nang na mangadopi parukilon mangadopi habon ni roha homa Tuhan na mga gugo dot apol-apol di nasida dubawi ma di keluarga ni amanami amang DS Mbajutak inang jumolo marujungolo inanami inang tiobonor boru seralahi opukasia boru manadikon amanami manadikon keluarga manadikon huriami sai homa Tuhan na mangalehon hapor siao do pakirimo na mangolu pababajupang do hamu sesogot disuruh hasanangani di pakirimo do di apor sana songonima gabe margogo tarapul keluarga ni amanami paso-paso nang salu pinoparna homa Tuhan na marmudu-mudu patau jala pargogo Tuhan laho mangulahon akolona asangget gabe paso-paso di ngoluna di keluargana dumobi di ngolu ni bangso dohot negara namion debata para sirwa paringgan basa na sumburung godang paso-paso di lehoko di hami di basa minggon azari hami asat tokan badok mauliate to upamu na badai lumobi dia karuas ni huriam dohot keluarga na barulang tahun lehon ay paso lego jalan umur lumobi lehon bisu Tuhan asang gemar bisu na sida mamilangi ari-ari tiki kesempatan na pinasatmi sa degadegana tu na sida jala dipakai na sida sa degadegana laho babain lomo ni rohami paso-paso ma saluna sakap do program Luriamon lumobi din na nang marpesta huria hami say homa Tuhan nasa tong paingoton sude ruas Luriamon nang paradope asa saluta miton marsiadu mapenelodadengkan marhite pesta Luriami laho pe bakon Kuriamon marsanga marmulia warmo na badi Tuhan dito ngatongan huria makay bandungon marlas ni roha marulopolo pami saluna ruas parhalado siyan sikola minggu remaja na pasobulong sa tuaka ama ina dohot akalan siape di basa tikyon marlas ni roha may Tuhan alarodo tamu yan ni huriam siyan Universitas Maranata imakah mahasiswa na patubegihon ede puji-pujian jala di Sakanasida nang madohoti Festival Korda Austria di bulan Juli na nangro homa Tuhan na patauhon mga logogo mangukap suara lumoy parto do nasida asa molo di patubegihon nasida di puji-pujiani babayan sangat di warmo may jala gabi paso-paso di nasida di akka na ubegesa anon lehon na namin makadukungan nami tangyang nami sa homa Tuhan na majujui hami asang gerade haman upahi sude program niya kanakon uriam
marhite-hite Universitas Kristen Maranatha. Sa ato madag na to dinami, sa minggon, yak kaulaon nami, paso-paso kami tuan juluani kami, jala di minggu narabuhi kami sebong ito bagas Solomon, mamuji pasangapok ko. Sa isarusan minugurangi Tuhan, di bagasan Yesus Kristus si Pangulo kami. Amen. Maride hita, las tapasat mapilian dapat dua hon suang songoni, pilihan mangurupi, dong atas sahurian adong di HKIP ipuh. Sian sude barulian ada sadahu bodoh diak tonton
Tuhan usai omu abosi matahari dahon tua holomi bagi doaku Tuhan usai kami basa-basahon Tuhan ngolumi asadiho abdi harajaanmu dapat tulusan pasaton hatan. Yesus Tuhanku hartana harga nama ngatasi sudena akan takut Tuhan utung tiap mata. Ripeta jong-jong. Sai pangasahon Tatangya koma peliata. Alede batama nami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut sileho-leho na denggan, doho nasa ulibasa na mauliutus. Basa tama siya na nilomi tuhami pilihan nami tuho, sa ijalo may gabi wap na husus di jolom, pasu-pasu may jaramoti, asaw para siya kami pilihanon, pati pulo na radyo mo dito nga tongan ni Uriamdo di Portibion. Buhay marwana marhite ito dim. Asal mo tadahami gudang ni silolomi tuhami. Asal mo kirikira mo dumauli ate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Nasana nilehon rone pamanaku asano bogote rone salut mataku umasahan itu Alea manami na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajonmu, say saut malomon ni roham di Banua Tuangaon songon da di Banua Gijang. Leho matuhami sero nangoluan siapari, say sama dosa nami songon pandasa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Una kami togihut tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Di sodakon Tuhan de batamo hina tuho jala sima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de batamo hina tuho jali pasaur homa dame na tu todim. Amin. Shalom, horas marita sa luna. Upang iluhan mamanginangon ng chupitro mulak kita, tabigi majo anak konuriata siyan Universitas Maranatha patubegon kor.
Jala tadukung mana sida manginang. Roma hita madukung na sida.
Iya, tepuk tangan yang meriah. Laos tapama manginang dukung ata, tula sida. Masih ada? Ya, lanjut. Iya, tepuk tangan yang meriah. Ya cukup. Satu lagu lagi. Ya, satu lagu lagi terakhir ya. Oke. Bagi kita juga yang ingin memberikan langsung dukungan, silakan di scan QRIS yang ada di sini, depan sini. Silakan. Ya, kalau ada yang memberikan secara online ada QRIS, silakan Manginang ditransfer atau langsung juga di Kota Persembahan.
Horas. Ya. Oke. Oke, silakan duduk. Satu orang perwakilan dari Maranatha mengucapkan terima kasih. Silakan duduk. Ya. Satu orang perwakilannya. Ayo, cepat. Shalom. Kepada yang terhormat Amang Pendeta Hilter Hutapea beserta Amang dan Inang Sintua yang bertugas pada kebaktian pukul 10 pada siang hari ini. Kami dari Maranatha Christian University Choir atau biasa yang dikenal dengan Paduan Suara Mahasiswa Universitas Kristen Maranatha. Pertama-tama kami mengucapkan terima kasih atas kesempatan yang telah diberikan untuk dapat memuji Tuhan di kebaktian pagi ini. Di depan kami juga membuka stand sebagai dana usaha kami sebagai salah satu upaya kami dalam mempersiapkan lomba di Austria pada bulan Juli nanti. Pagi ini kami telah membawakan beberapa lagu sebagai bentuk tanda terima kasih atas dukungan yang diberikan oleh Opung, Amang, Inang, kakak, abang-abang, dan rekan-rekan sekalian, baik secara materi dan moral. Kami memohon agar Opung, Amang, Inang, abang, dan kakak-kakak sekalian berkenan untuk mendukung kami dalam doa. Dukungan ini akan sangat membantu kami dalam mempersiapkan program 50 tahun International Competition of Choral Singing 2025 di Spital di Australia pada bulan Juli nanti. Terima kasih atas dukungan dan perhatiannya. Tuhan Yesus memberkati. Tepuk tangan yang meriah. Kasih kurang kuat. Ya, karena kebetulan Amang Kasat kita ada di tengah-tengah kita, kami undang Amang Kasat untuk berdiri depan, foto bersama dulu sama pelayan, sama juga jemaat. Ya, keluarga Simaluntak.
Oke, lansia, ayo. Mau foto dari siapa yang minta? Ayo, lansia, ayo, lansia. Ayo, lansia, ayo. Ayo. Geserkan juga, Pak.